chapri rong dong nai rin ja da bong khai ja ai ke no ti bai ti sim bo ro ni noro nu khana miyawo je video der man insta wo chapri girls nai ke a video no tui je a sak jeng nai bo phai ano comment khai pe ga ta mani khai ga no nan ta phunung nai ge no ro kam samni sa no ri comment box comment khai ta pogdi manong bo se kaham hamya bunya phorong male bo asakse kaham phorong na angke bo kaham no sadita comment roko angke botam ni bai kasat niji ni borok tete bori rong nam teke video post khai viral khai tongkha babo lachia ma khanga nai gadi ikobin profile nai di ge bo to anu na ji tam mani saka nong na joton phunu tongo ang sul da chapring thang bo hai ge kanai nokhor tong man bono ke sanai silikha ang bono saga kisa der ma se anus bo ulta sai tong si domki hai ke roi nang dile khai ke nang bejalang nai nang kotoro bejal sogoi nai atiro na gma sai tong kha anu te gali bor kha mosuk ro khni sing se banu pura gali tong bono ta khuna borom rei bai hini kok sai tong bo bai hanke nai di ang sat banu sapri no do bin profile nai le na di buske bo ba ye kanung sumung bini rok nanya di besok kaham ke ang to sapiri no bo kaham nanya di bini pala ke bagza rok si binom ti photo bane o photo no ita mo boti babi ma phai bok rok no ni bo negative no phai positive kem ni phai galak o bini photo rong no do kem ni positive ro bok rok to phai galak